Şehîd rûmeta gelan e. Dema ku mirov vê rewşê lêkolîn dike, dibîne ku ev miletê Êzdî bêhtirîn milet yê ku di rewşeke aloz de ye. Ji ber ku em di derbarê miletê Êzdî de dikarin bi sedan nimûneyên hewldanên qirkirinê û ji holê rakirinê bînin ziman. Li hember vê rewşê rêxistinkirina civaka Êzdî tek çare bû li dijî ferman û qirkirina li hemberî civak û ola Êzdî di Sûriyeyê de. Lewra îro em kongra duyemîn ya Yekîtiya Êzdiyên Sûrî bi hebûna we li dar dixin. Di vê merhela hesas de ku tevahî herêm tê re derbas bin, qonaxên ku em tê re derbas bin, ji aliyê êrîşên hovane ku tên ser gelê me, tên ser herêmê, daxista vî kongrî bersivê herî mezin e ji bo hemîn tiştê ku îro tên ser herêma me. Hevalên hêja ku wekî hûn zanîn civaka Êzîdî civaka ku ya herî kevnar e, ola Êzdatî berî hemû ol û behweriya ku ser rê dinyayê çêbûye, lê mixabin çiqasî jî ol û behwerî derketin, Çiqas jî şehristanî pêş ket, ev civak hêdî hêdî di nava xwe de çûk bû. Lê dîsa jî em me li ber xwe da, tevî hemû fermanê hatine ser gelê Êzîdî ku hijmara wê jî li gorî bêjin 74 ferman in, lê wexta em bînin erdê belkî zêdeyî 74 fermana jî hatiye ser vî gelî, lê dîsa jî gelê me li ber xwe da. Himberî hemê hovîtiyê, li himberî hemî zordariyê, taybet jî jinên Êzîdî gor ber xwe dan, mînakê wê jî berçav in ku fermana herî dawî jî em hemî şahidê vê fermanê bûn, belkî fermanê berî wê me dîrokê de xwendibûn, lê fermana 2014 a ku keve sala xwe yî dehemîn, em hêdî hêdî ber salvegera fermanê tên ku di wê şevê de, di wê rojê de ku civaka Êzîdî, jinê Êzîdî, keçê Êzîdî ciwan ku bûn bûn qurban ji bo hinek kesa, hinek behweriya, hin nexerxwazên civaka Êzîdî. Di gaveke nû û balkêş de Êzdiyên li Sûriyeyê di hindê Nîsana 2019 de bi boneya cejna Çarşema Sor, Yekîtiya Êzdiyên Sûriyeyê ragihandin. Ev yekîtî li cihên ku Êzdî lê dijîn mîna Heleb, Şehba, Amûdê û Hesekê di heman rojê de hat ragihandin. Bi rastî rola jinê Êzdî em kanin bêjin bi fikr û ramanê Rêber Apo bi dehî salan Jina Êzdî jî xwe bi rêxistin kiriye. Em kanin bêjin berî şoreşa Rojava jina Êzdî xwest xwe bi rêxistin bike. Ji ber ku em wek miletê Êzdî gelek ferman li ser me re derbas bûn. Me dît ku em kanibin xwe bi rêxistin bikin di hundirî em bêjin bi fikr û ramanê Rêber Apo. Ew xelasiya me ye. Yanî ji salî nodî de em kanin bên tekoşîna jina Êzdî di hundir bajarê Heleb de dest pê kir. 2008 me komelak çêkir. Rûxmê ku şert û mercê herî zehmet bûn, zexta dewletê gelekî hebû, kesî newîrê bigota ez Kurd im, digirtin dikirine zîndanê. Li dua şert û mercê zehmet de me em kanin bêjin konferansa yekemîn a komela Êzdiya çêkir. Hundir bajarê Helebê de 55 kes hazir bûn jê 25 jin bûn. Yanî em kanin bêjin ji wê hingê heya roja îro ji destpêka yanî em tekoşîn dikin, xwe bi rêxistin dikin û destpêka şoreşa Rojava ji ber ku em me xwe bi rêxistin kiribû yanî weke em Êzdiyê Efrînê em kanin bêjin mala yekemîn, saziya yekemîn me Êzdiya di gundê Basfanê de vekir. Hîn dewlet hebû me vekir. Yanî çi ji ku va cir'eta li cem me çêbe ji ber ku em xwedî fikr û ramanê Rêber Apo bûn me xwe bi rêxistin kiribû. Ji destpêka şoreşê de me konferansê xwe da çêkirin. Em karin bêjin sê konferans me di hundirê Efrînê de di navê Yekîtiyê Êzdiya me de çêkirin. Lê tiştê balkêş çi bû? Ji ber ku jinê tekoş jin û Êzdî jî xwe bi rêxistin kiribû, me dît pêwîst e ku em xweseriyê xwe jî îlan bikin. 2016 me konferansa yekemîn ê Yekîtiyê Jinê Êzdiyê Efrînê me da çêkirin. Tê de 350 jinê me yê Êzdî Efrînê tê de hazir bûn. Xwe bi rêxistin kirin, berpirsyarê xwe derxistin, meclîsekî xwe ava kirin û ew tekoşîna berdewam dike heyanî dema ku em koçber bûnê di hundirî Şehbe de, di hundirî Şehbe de carekî din di şert û mercê herî zehmet de êrişa dewleta Tirkiyê li ser me, dorpêçkirinek pir dijwar li ser me, rojene top û tivingê dewleta Tirkiyê û çetê Tirkiyê li ser me. Di wir de me konferansa duyemîn a jinê Êzdî me çêkir. Konferansa siyemîn me Yekîtiya Jinên Êzdî Rojava çêkir. Yanê me xwe bi rêxistin kir di asta Rojava de. Em wekî Êzdî me dît pêwîst e ku em bîtir di asta Sûriyê giştî hundir û derve de jî em xwe bi rêxistin bikin. Me sîwanek çêkir, yekîtiyek çêkir. Gelek Êzdiyê me koçberî Ewropa bûne. Di vir de me xwest ku em yekîtiyekê di navberê va meselen yekîtîna cemiyata de komela û dera em bidin çêkirin. Ji ber ku dijmin her tim me perçe dike. Me jî tersî wê me got em xwe tope ser hev dikin. Encamê wê hîro meselen em kanin bêjin konferansa Kongra Duyemîn a Îtîhad Êzidiyên Sûriye di hundir û derve de hate çêkirin. بعد قراءة النظام الداخلي وتسجيل ملاحظات الأعضاء وقد طرحت الاقتراحات على التصويت ثم تم وقد تم إقرارها. تعديل البند الثامن من المادة الخامسة ليصبح على الشكل التالي: فضح ممارسات الاحتلال التركي في عفرين وسريكانيه، إضافة إضافة لجنة حماية أملاك اليزيديين إلى مجموع اللجان لتصبح 12 لجنة، كما تم تعديل لجنة الإعلام لتصبح لجنة الإعلام والأرشيف. وقد وضعت خطة العمل الاتحادي في سوريا في الفترة المقبلة والتركيز على الأهداف التالية: بناء مزار اليزيديين في روجافا، فتح مكتب حماية أملاك اليزيديين، فتح مقر للاتحاد في مدينة قامشلو، إعداد منهاج تعليم الديانة اليزيدية لجميع الصفوف في مناطق تواجد اليزيديين، المجد والخلود لجميع شهداء الحرية والكرامة. الحسكة في 13/7/2024 اتحاد يزيدي سوريا.